sööma ärava kohvikusse ja meil on täna siis see kolimispäev, ehk siis meil on vaja kolida sinna meigi stuudiosse oma asjadega. Siuke väga tihe päev tuleb. Meie toidud saabusid. Kõik näeb nii hea välja. Tee mul skaabiti. No, kas sa lähed rahul oma toiduga või? See on siuke välisma tunne tekib, vaata. Sest tavaliselt välismaal saab siuksid huvitavaid asju minna. No nii, oleme nüüd kodus tagasi. Andero ja Noora korra jäid mänguväljakule mängima korraks. Nii et ma käisin seal printimiskeskuses. Ma võtsin oma kinkekaardid ja need mängikooli tunnistused. Nii, kinkekaart on siis selline. Ma ei tea, kui sa hästi siit näha, sest et on siuke hele lillakas, siuke lavendli lilla ühesõnaga, nii et seda võib tunduda, et oleks nagu siuke valge, aga tegelikult on ta siuke lavendlikas. Et neid saab siis tulla koha pealt ostma, kui tahate oma sõbrannale kingitus teha, et hästi minu arust siuke hea kingitus tegelikult. Et kui ei oska nagu mingit ninni-nänni viia, siis jumestuse kinkekaart kulub nagu nii ära. Et kui mitte juba siis suvel ei ole meiki vaja sõbrannal, siis võibolla on vaja hoopis detsembrikuus. Et detsembrikuus on ju kõigil igasugused jõulupeod ja toredad asjad, nii et minu arust väga hea kingitus teha. Praegu põhiline asja, mis ma nagu avastan, see, et ma tegelikult tellisin kinkekaarte 10, et esialgu ma lihtsalt julged korraga palju tellida. Kui ma vaatan, et nad on mulle väga palju rohkem pannud. 1, 2, 3. Ühesõnaga, ma tellisin nagu 10 tükki. Ma lihtsalt igaks juhuks me olen korraga palju tellida, et ma lihtsalt tahtsin näha, millised nad nagu visuaalselt ja niimoodi välja näevad. Aga nad on mulle tunduvalt rohkem pannud. Mis on tore. Ja siin on siis tunnistuse kaart. Tegin sellise kaardikese, kus siis läheb inimese nimi peale, siis kuupäev, millal ta koolitsul käis. Igal juhul, mis ma nüüd jahun siin nendest asjadest, ma panenki need omale sinna kotti kaasa. Ma võtan nad kõik sinna oma stuudiosse kaasa. Nii, mis see? Ma käisin korra H&M-is kiirelt. Ai, siis mingi random asjad veel, mis ma aasin. Minu arust need random asjad alati, mis ostetakse, on tegelikult kõige põnevamad, sest need on nagu selline nii nänni, mis läheb vaja. Kaks pastakat, üks on siuke keel, must pastakas, teine on see siuke, ma teate küll, siuke, millega on ilus kirjutada kinkekaartidele ja sellistele nagu pindadele, paperitele. Nii, ja siis H&M-ist ma ostsin omale paar ehekest, kas üksed kõrvarõngad ja sellise kaelakee, nii ägedad on need nagu mitu kaelakeed, siis ühe kaelakee sisse pandud, et no nende H&M-i kaelakeedega muidugi see, et ega nad kaua vastu ei pea, sest mingi hetk nad lähevad värvist ära ja siis ükselt nad lihtsalt ei näe enam head välja, aga see on nagu fine. Et jah, natuke aega ikka saab kanda. Ja siis see ka. Ma võtsin ühe lihtsalt tavalise mingi sellise valge pluusi pikkade käistega. Hästi õhuke stretch materjal. Võtsin omal XS suuruse, mitte et miks siis kannaks mega XS-i, aga sellised nägin suur ja stretchi välja, siis ma mõtlesin, et ma suuremad küll julgastad. Ma tahtsingi, et ta on pigem ümber pluus kui see, et ta mingi hullult oleks lai. Võt, näsemega sellised lampikad ostud siit rokkast. Ja nüüd ongi see, et ma ennast korda teen mulle meigi. Et kuna meil on ikkagi täna suge esimene päev, kui me lähme sinna stuudiosse ja seal vaigutame ja möllame ja mul on muidugi üks meik veel täna ka seal uues stuudios juba, nii et ma loodan, et ma saan seal kõik ilusti paika ja võt, ühesõnaga, tegutsema tuleb hakata, sest et palju aega pole. Nii, teeme siis TikToki transitionit. 1, 2, 3. Nii, ma ühesõnaga tegin oma meigi praegu ära. Riidid veel selga ei pane, sest et natukene aega. Igal juhul Noora magab. Lambist ei magama. Et seda juhtub väga harva, kui ta nagu päeval otsustab magama jääda, nii et see on nagu mingi vau. Aga see on hea, et ta saab natuke puhata siis, sest et nagu nii siuke pikk päev on ees ootamas veel ja ühesõnaga Andero läks poodi, toob sööge, sest teen kiiret toidu meile, saame kõhud täis süüa enne kui me ära lähme. Nii, ma sain nüüd ennast riidesse. Ma olen väga siuke basic outfit, aga ma olen ka siuke
kellel meeldivad sellised lihtsad asjad, et mida oleks lihtne matchida ja ühesõnaga. Täiega meeldib see kaarage, et see näeb nagu sellise expensive välja, aga tegelikult maksis 10 eurot. Nii et ja need kõrarõngad on ka täpselt sellise, et jäävad sellised aga sellised nagu päris sellised kallid välja, kuna nad on sellised päris rasked ja sellised nagu kuidagi ägedad, aga need olid ka mingisugune, ma ei teagi. 6 või 7 eurot või midagi sellest. Andar just tassib asju alla, aga ma ei oleks selles arvanud, et mul tuleb veel nagu mingi kolimine ette. Et ma ei ole üldse selle nagu peale mõelnud selle meigistuudius. See meigistuudio mõte tegelikult mul tuli nagu ikkagi alles nagu hiljuti, et ma olen kuidagi nii harjunud seal telliskivis käima, et siis ma nagu üldse mõelnud, et ma enda meigistuudiot siin hakkan avama või midagi sellest. Aga näed, et elu on siuke ootamatu, et vahest tulevadki mingisugused ideed ja mõtted käigu pealt. Ju siis ei olnudki varem vaja tulla. Nii et jah, ühesõnaga nii naljaks on praegu, et me nagu tegeleme mingi kolimisega jälle. Et... Nii, me oleme nüüd jõudnud minu stuudiosse. On täna toob asju vaikselt. Just algirast see viimas asja ära. Ja nüüd on nagu kõik on selge ja teada. Ja nüüd meil ei olegi siin muud kui see, et hakata asju paigutama ja vaatama, kuidas siin kõik panna ja meil on nüüd vaja tegutseda. Siin nagu suuremad asjad paika. Kõige suurem asi muidugi on meil üldse toomata, see on see suur sahtlitega kapp. Et see on siuke raske ja võtab palju ruumi, nii et seda me ei saanud praegu võtta. Vaatime, et kas me nüüd saame täna selle toodud või homme. Et jah, et meil on siin vaja vaipa, siis on vaja põranda lappi, sest et eelmine jõrnik on põrandajatud pesemata. Hakutrelli, et see eelmine üürnik jätis mingisuguse riiuli siia. Mis tuleks siia seinale nagu võits tugevamalt kinnitada. Praegu see siin nagiseb. Ja ma panin siia oma meigasid enam, ma olen praegu valmis. Et jah, eks siis paistab, kuidas see meigi tegemine on. Uues kohas kindlasti see imelik on teha, ma olen nii harjunud seal telliskivis tegema, et ja mul on uut tooli ka vaja. Tere hommikus! Aega siin natukene enne, kui me lähme Pärnusse. Et ma vist eelmises videos mainisin, et ma lähen sinna meiki tegema seoses sellega, et seal filmitakse ühte muusikavideot. Ja seoses sellega ma lähen sinna meiki tegema, nii et ma teen nüüd ennast korda. Andero ja Noora läksid praegu sinna mänguväljakule. Noora meiega kaasa ei tule. Mul tuleb ema Noorat hoidma. Just hommikul panin selle Essentsi toodete meiki video ülesse. Ja oli nagu selles mõttes mul täiega meeldis see video, sest ma olin hea meel, et need tooted olid nii ägedad ja toimivad ja et saab omale soodselt tegelikult väga, väga super tooted osta. Igal on. Ma teen seal meigi lõpuni ja siis räägime jälle. Issa, ma tulin just autosse. Kõmus on nii soe ja autos on väga kuum. Võib-olla nagu enam-vähem arvestasin, et noh, juulikuust algas sügis, et noh, mis seal siis ikka. Aga tundub, et ma ei tea, äkki ikkagi see suvi tohab ikkagi tõgasi tulla. Ma lähen praegu poodi, ma lähen ostan sealt mõned asjad, mis ühesõnaga Noorale ja et kui mul ema teda vaatama tuleb, et siis et nende oleks midagi süüa. Ma olen nüüd kodus tagasi ja mulle saatis pakki Chaga Health. Chaga on see, kus on neid šottele. Kursida. Immune powder. Nii palju asja ole. Mis siin on siis? Ma hakkan võtma. Hakkame põsida. Seda saab panna siis smoothides. Ja siis on meil siin selline eliksiir. See on see, mida ma vist sõin ka eelmine kord. Ma eeldan. Ja see on vist sama toode, mis oli eelmine kord. Selline. Ja nad on mulle saadud ka mingi teissuguse variandi. See on siis pastelvajuga.
saame oma immuunsust boostida, mida on vaja, sest need vahepealsed külmad ilmad vaata võtsid energiast tühjaks küll. Nii et aitäh Chagale, et Chaga endis selle soodukoodi ka, mida ma saan jagada. Siis saate need tooted ise ka osta ja proovida, et proovime ära kohe seda esimesed pitsid. Täna on energiast vaja. Nii et cheers! Aga mõnu hapukus on juures. Seda jooks nii sama, on jah? Jah, ma jooks kudel ära. Me nüüd Andaroga hakkasime siit kodust liikuma. Meie juures, oh my god, lihtsalt need lapsed ei saa aru siin tänavate vahel, et võiks sõita jalakäija teel, mitte auto teel, aga see selleks, et me kiirelt lähme korraks stuudios ka läbi võtame igaks kui selle ringvalgusti kaasa, et kui juhtub, et seal see valgus on näiteks kepa, siis on mul vähemalt endal valguse lahendus kaasas. Meik on tehtud, käisime ja võtsime sealt Circle K-st oma natuke süüa sõime ja nüüd me tulime see randa, kus see filmimine hakkab ja me lähme nüüd sinna, ma vaatan nüüd Beatrice ilusti üle, et tal oleks kõik meigiga hästi ja lähme vaatama natuke seda filmimist. Külm oli lihtsalt, muidu oleks nagu istund ja oodanud seda, aga lihtsalt ka külm.